Doa wia eene Fru, dee kjemt no eene Städ un doa sull et een Kursus jäwen, see, wan ekj jleew, opp dee Städ. Un dan fruach see, es daut hia dee Städ, wua maun sikj toom enschriewen, wan maun de After-Räden, aulsoo daut Hinjarackj räden, kaun toloten? Un dan sajcht dee, waut doa welkom heet, jo, daut es hia opp dise Städ. Motst du die enschriewen fa dän Kursus, wiels du kaust daut After-Räden toloten, hinjarom räden, emma pludren? Soo aus eena daut sajcht. Nä, ekj well mie nich enschriewen. Ekj well bloos kjikjen, wäa sikj aula enschrift. Deswäajen well ekj hia stonen, bloos een kjikjen. Ekj well mie bloos secha sennen, daut daut hia opp dise Städ es. Dise Fru, dee haud daut jehieet un dee wull noch nich dise Endrunk moaken, oba dee wull wieda vetalen, wäa sikj enjeschräwen haud, seenen aus dee werkjlich jeendat hauden. Seenen aus de aundre noch wudden bereit sennen, wieda vetalen. Ekj well wieda soo doa bliewen, oba ekj bruck uk jenuach Information, om seenen, wäa daut toloten well. Un miene Kompetenz woat je dan wajchgonen. Aul dee Menschen, waut wieda räden, woa ekj nich wieda doonen, soo bliew ekj doa auleen un ekj mucht noch wieda praktizieren. Woo väl Onheil es jerecht worden en Ehes, en Famielje, wan jemaunt aula wieda jepludat haft, wan dee nich kunn dicht hoolen, wan dee eefach must aules opp een schwoaten Brat brinjen, eefach enne Zeitung stalen, opp Facebook stalen, en WhatsApp stalen un aules Negatives, emma fuaz. Wan ekj eens wua waut Negatives denkj, woa ekj veöffentlichen, seenen de gaunze Jäajent to vepesten, wan doa motten mea Menschen waut von schlajchte Menschen daut es. Gott kjemt nich mol en Froag hia. Met Gott doaräwa räden, hast met Gott doaräwa jerät? Nä, hab ekj nich. Ekj woa daut ieescht mol en WhatsApp stalen. Ekj woa daut ieescht mol aulewäajen, daut aule Menschen daut weeten. Un toolatst, wan et sea schlemm kaun woaren, dan kjennen aundre veleicht noch doafäa bäden, oba ekj nich. Wan miene Funktion es, seenen, woo kaun ekj aundre Menschen raufbrinjen, om emma seenen negativ to räden un emma opp dän Finja to wiesen. Woo sitt dien Läwen en däm Bereich? De Bibel sajcht ons en Sprüche, wie sellen oppaussen. Un doa sajcht et en Sprüche Kapitel 16, Varsch 28, een faulscha Mensch recht väl Zank aun. Een Veleemda, dee moakt Frind oneens. Een Veleemda, ooda een Pludasak, sajcht et en Plautdietsch, eene aundre Version. Een Pludasak, dee deit sea väl Frind uteneen brinjen. Hee hieet daut, wist hee, hee haud niemols jejleeft von die. Woascht du am froagen? Nä, oba doa well ekj mie nich de Fru soo direkt räden, nich. Ekj sie bereit, aun aule Menschen to vetalen, oba nich de Fru. Du, es daut soo met die? Woo väl? Jeft daut eens een Bereich, saul ekj woa aunfangen, weeten. Es daut Woarheit? Deit daut oppbuen? Un es daut needich, daut ekj daut wieda vetal? Wan du nich een Deel von Problem best, oba uk nich von de Leesunk, dan wacht doamet. Daut jeft Informationen, dee kjennen bie die em Grauf dan gonen. Dee brucken nich opp de Gauss nopp gonen. Ekj woa daut wieda vetalen, daut ekj een bät hecha sie. De Menschen jleewen, hast fresche Informationen. Ekj woa kjikjen, wäa daut aundre well, oba ekj sie nich bereit to endren. Gott sajcht, wie sellen oppaussen met onse Tung. Wan du met Kevin Gröten Deel aunstekjen. Un wäa siene Tung nich oppaussen deit, däm siene Religion halpt soo besonda, sajcht de Bibel. Soo, pauss wie daut soo opp, daut wie daut wieda sajen, waut erbuen deit, un daut ekj onse Jesellschoft oppbuen un eene bätre Oase en diene Jäajent to moaken.